Ҭоумышь ақыҭа асабуақәа ачара рыман. Сҩыза Асҭамыр дсыцны акыр ҳшәаҳәеит, ҳкәашеит Ҷыҷыкәа иҩнаҭа, аха хаҵак аҵарбел еиԥш днаҳалаԥс дцеит. Хьӡыс иамоузеи ачараҿы аҩы умжәӡакәа ҳәа? Анаҩс акызаҵәык сгәалашәом, аха Асҭамыр аарлаҳәа аҩнынӡа даазгеит. Угыл, уара, угыл! Асҭамыр! Иаалыз? Сыздыруам, ҽыҩцәа харзаманқәак ҳашҭа иҭалеит. Ҳзықәшәазеи, анаџьалбеит? Уа, бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит. Шәааи арахь. Бзиа ҳажәба, цқьа ҳажәба, ҳаинҳауп. Шәаҳзаазгазеи? Ажәакала, аханантә ҳалагозар, аиаша уасҳәап, аижәлантә. Уара, ара зегь еилкаауп. Аус злоу ацҳароуп, ачара анбоуа? Иабатәи чаро, Асҭамыр ԥҳәыс дааигоит ҳәа игәы иҭоума? Уара, закә чарои зыӡбахә шәымоу, исзеилымкааит. Уара уцәана? Уара лаԥынҵа икылҟьаз? Ҩымш раԥхьа аԥшьа дызгәыдукылаз ухашҭма? Уара угәы шԥаанаго, уи диҭымуп ҳәа угәы иаанагома? Лаб исеиԥацәа быззык еиқәных амнауашьҭа гәараҿ игылоуп. Ҳара лаб иашьцәа ҳауп. Угәы шԥаанагоз? Ари исакәым улызныҟәар ҟалома аԥшьа? Аԥшьа дарбан? Уара Џьагрыц иблала ибеит, уара лыжәҩахыр ихтыз усакәӡыӡ! Изыхьӡуи иахьахтыз, ацкы лшәӡамзи? Еи, ацкы лшәын, аха румак хтын. Уара узакәӡыӡоуп аус злоу. Шәчара ҳуроуп иахьаҵәҟьа. Изахәҭоу зегь ҳархиоит ҳара. Ҳарҭ усцәада ҳаҟеит. Уҳаԥыза! Ихзыр фбақәа иреиуоуп. Уи, уара абыржәыҵәҟьа ачара, ачара, ачара бҭатәуп! Ари аԥсуа қьабзуп, аԥсшәа ануҳәо аҭыԥҳа лыжәҩахыр агәӡра. Аха сҩыза Асҭамыр лыжәҩахыр ахьыхтыз дақәшәеит. Ашәыршә акәымзаргьы ҟалап. Аха убарҭ иаҳхашҭхьоу аҵас қьабзқәа ирыхҟьаны, зынӡаск иаҳзымдыруа аҭыԥҳа лаагаразы амҩа ҳақәуп. Аԥсуа ҵаслаҵәҟьа иуҳәозар, шәарахк ҳазқәа икыдҵаны лгәашә аԥхьа ҳгылазар акәын уажәы. Абра маҷк аҟара ҳаԥсы-ааҳшьап, иара ҳаӡбогьы арҭ тҟәны иааҳгәаџьыршьоит. Абнахь абна шәныланы шәнаскьа-ааскьагьы шәыԥсгьы-шәшьап маҷк аҟара. Иарагьы бџьарки шәарки закәы схаҵоу илшар иаабап иара. Амала ҩны џьзымк умшьа шәарах уџьысшьаны. Аҳа. Шәарҭ зегьы аҩныҟа шәцада, аҩныҟа шәлеи. Ажәеиԥшьаа Дагәа, иуусхәузеи арахь? Насыԥ сшазкылыԥшуаз исырырҳан, сашьҭахь смаауеи? Цқьа уԥшуазу, анасыԥ шақәҿыҭтәым ззымдыруа? Шәабеиднагалеи, ашьабсҭеи бареи шәыԥшӡа ҟәаҟәараӡа? Угәы уҽанысҵоит, уара уҩызцәа аӡәырҩы ара ршәақьқәа рхарззала иныҟәоит. Шьабсҭа аӡә дакьысуам, бгәы рҭынч. Ибыхьӡуи, аҭыԥҳа? Уԥши? Уабаҟоу, уара акәыз ҳәа ихысу уара уоума? Аиеи, ашьабсҭа зымбеи? Нас? Нас иҭыԥҳахеит. Нас? Нас дӡызланхан, аӡыжь схәыҵалгалеит. Уеиқәшәоу уара, уара? Ее, убри аҭыԥҳа ҳанылхьымӡа, ииашан сеилагоит. Убри дызгоит, ма зынӡа аӡәгьы дызгом. Иа, анцәа срыцҳашьа, ари абнарахь даасымгар акәын, мамзаргьы аҭаҳмадцәа дрыцәшәаны ихы илагоу. Уаҟәыҵ, уаалаҳ дәықәҵа. Иныҟәсымгац аус снапы иануп уажәы. Ԥҳәыс ҳәара амҩа иқәыз Асҭамыр, амҩан иқәшәаз ҭыԥҳак длыршанхеит. Лааҵра ҳавагьежьуеит уажәы, сҩыза изы дымҵарстәуп. Саид, уаха даҳгароуп. Ишԥа уара? Хаз-хаз абри аҩны ҳахаҩап, аԥхьа улықәшәар, иахьа ибаҳҳәаз дысзааугоит. Амышьҭа цәгьа, мимоза, ҳаи, ҳаи, ҳаи. Ҳаи, илаӷражьузеи уара ари, ашьабсҭа даҟароуп, иҳәан, сара акы мбашьцаӡом. Давай. Уи лакәзаап иаҳхьычыз, ашада ҳақәымтәеи. Иарбан ҭыԥу ҳахьааз, анцәа бзиара ҟаҵа? Ари фырхаҵак иоуп, дӷьеиуп, дадуцәа реира. Асҭамыр аԥшьа дымҵаирсит, дыжәбама, хара дцахьоума? Уара абри афырхаҵа Асҭамыр иакәын уара. Ааи, ааи, анцәа ицоуп уара, ибзиоуп уара. Иа, анцәа ицоуп. Закәытә ус иҟаиҵаз ари ишаны, ашьыжь имнеиуа ахаҵа аԥҳәыс дымҵаирсзаап уара ари. Шәнеишьҭаԥши, машәыр имузаат уара. Лара иигаз аԥшьа лакәзаап уара.